Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Sehat geubri lé Allah. Trép Abusyik hana Abusyik peuteubiet video. Jadi, sengaja Abusyik peuteubiet video uroe nyoe karena padum-padum uroe na lôn kalon beurita nyang jipeuteubiet lé awak partai PA. Dan ban baroesa lom na lôn kalon beurita cit nyang bahwa Mualem dikeuneuk jak puwoe lom bansa Aceh nyang na di Malaysia. Jadi, peue haba mamèh lom? Peue isu nyang akan dilayangkan keu bansa Aceh lom? Watèe ban-ban corona, bansa Aceh dilakèe bantuan bak peumeurintah, nyang namun peumeurintah Aceh sama sekali hana dipeuduli. Jadi, nyoe peue isu lom dikeuneuk jak puwoe bansa Aceh nyang na di Malaysia? Peue isu lom? Peu kheueh nyoe akan tujuan nyang akan ukeue keu-22 untuk mencalonkan droe keu gubernur? Nyang baroesa ka tapeugah keu bansa Aceh nyang na di Malaysia. Nyoe ka tapeugah lom haba mamèh teuma keu bansa Aceh, takeuneuk jak puwoe bansa Aceh. Jadi, peue isu lom dikeuneuk jak bahas lé awak partai peungkhianat nyang na dalam partai PA? Peue janji mamèh lom, peue haba mamèh lom? Nyan awaknyan awak peungecut bandum. Di saat ka membutuhkan untuk mencalonkan droe keu gubernur, di saat pilkada nyoe ka toe-toe, jadi deungon haba isu-isu mamèh. Peuék bendera nibak buleuen 8, macam-macam na isu. Nyoe buleuen 8. Buleuen 8 tanggai 15 dikeuneuk jak peuék bendera. Tanggai 17 ka Agustus teuma, ka uroe keumeurdekaan Republik Indonesia. Jadi, tanggai 15 peuék bendera buleuen bintang, tanggai 16 seurah tiang, tanggai 17 dipeuék bendera mirah putéh. Nyan tujuan dum, nyan banmandum tujuan na kheueh keudroe disagai, kareuna na tujuan. Deungon na tujuan nyan, jadi layangkan haba-haba mamèh, kareuna bansa Aceh nyang na di Malaysia disideh, nyang ék-ék Libya, ureuëng tuha-tuha nyang na di Malaysia hana lé keusepakatan deungon awak partai PA. Nyan bah pih awak PNA nyang ka digabong droe di dalam partai PA. Ha, nyang soe nan lagèe Sitiung. Sitiung ka digabong droe di dalam partai PA jinoe kan, ji berdasarkan dari partai PNA. Nyan hana daya ngon upaya untuk dimita suara bak ureuëng droe. Haba-haba mamèh syedara meutuwah hana suah lé neujak deungoe. Hana suah lé neujak deungoe nyan peungkhianat nyang ka lheueh dikhianat bansa Aceh, nyang ka lheueh ditipèe bansa Aceh dari thon phon peurdamaian thon 2005 sehingga thon 2020 ka jinoe syedara meutuwah. Jadi, ulôn peusampoe keupada syedara lôn, beuna neusadari bacut. Kareuna inoe nyang peuhanco, nyang peurusak bansa, nyang khianat peujuangan Aceh Merdeka na kheueh buet awaknyan. Jadi, awaknyan untuk dicalonkan droe dih keudua goe. Awai, Irwandi Yusuf ka lheueh peureunah. Ka lheueh peureunah lam diduek sibagoe gubernur Aceh. Nyang keudua diék Zaini Abdullah, Zaini. Si Zaini keu gubernur nyoe, nyang keulhèe ka diék lom teuma si Irwanto, Irwandi Yusuf. Jih ka dirôb inoe kareuna na tudohan korupsi, memang na dikorupsi, na dipajoh péng hareuem. Nyoe na dipajoh péng hareuem peue pasai dijak rôb. Kareuna cit peureuté peurampok. Jadi, nyoe nyang keudua kali nyoe dikeuneuk ék lom asèe PA, si Muzakir Manaf keu sibagoe gubernur. Jadi, syedara meutuwah, lôn harapkan keupada ureuëng droeneuh banmandum, adak dibi haba mamèh, isu haba mamèh dikeuneuk jak cok bansa Aceh nyang na di Malaysia, nyan keuneuk jak tueng até. Keuneuk jak tueng até, keuneuk jak mita suara bak ureuëng droeneuh. Woe laju hana peue-peue, meunyoe keuneuk jak woe, jak woe laju hana peue-peue. Namun saboh sagai peusyaratan syedara meutuwah dari lôn, cuma bèk neupiléh. Bèk neupiléh sibeurangkasoe, bèk lé neupiléh sibeurangkasoe ateueh nama nyang duek bak peumeurintah Jawa nyan sibeurang kasoe jeuet adak beumeuseureuban panyang jeuet, meusaboh bék neupiléh. Meusaboh bék neupiléh dan meusidroe bék neucoblos. Bék di saát nyoe ka neukeue ka neujak piléh po nyoe, neujak piléh po jih. Nyan keuneuk jak pasoe ié lom 5 thon teuk lé ureuëng droe, lam punggong ureuëng droe. Peue na galak sambong kontrak peunipuan daripada peungkhianat bansa nyang ka lheueh dikhianat peujuangan Aceh? Jadi peue meumada deungoe-deungoe haba mamèh. Nyan PA nyan hana lé suara syedara meutuwah, hana lé jalan. Untuk dijak tueng até masyarakat Aceh, awaknyan nyang keuh dimita isu deungon-deungon nyan. Peue masyarakat Aceh peuduli nyoe peuduli, peue na nyang ka lheueh peuduli. Saboh janji dari phon awai keu masa keu awai phon damé MoU, meusaboh hana peunah diteupati. Bahkan na di watée pilkada na bahkan na nyang dipeugah meunyoe hana piléh partai PA teubiet daripada bumoe Aceh. Peue dipike nanggroe Aceh nyan ata ma awaknyan péh-péh? Hah? Peue ata ma awak PA péh-péh? Nyoe hana piléh PA teubiet daripada nanggroe Aceh nyan nyang ka lheueh neupiléh awak partai PA peue nyang ka lheueh neurasakan syedara meutuwah. Jadi peue ureuëng droeneuh galak beurulang-ulang kali untuk dipasoe ié lam punggong? Nyoe kali nyoe kon ié dipasoe lé lam punggong, anoe-anoe neuh dipasoe lam punggong kali nyoe. Akidah hanco, nyang peurusak bansa kon buet gob, nyang peutamong sabé kon buet gob, nyang peureuté peungkhianat-peungkhianat dalam partai PA nyang keu awaknyan nyang peutamong sabé u Aceh. Kon gob. Nyan kon troh bansa Jawa dijak peuhanco generasi Aceh kon. Buet awak partai PA. Neu mantong bak-bak beurita soe nyang irop, dirop lé awak partai PA. Kali irop 3 kilo sabé, 1 kilo sabé. Hana bu laén. Nyan awaknyan cit nyan bisnis nyan. Cit nyan bisnis. Meunan cit nyang angkée Mualem. Soe nyang angkée Mualem? Soe nyang angkée Mualem sibagoe panglima? Soe nyang boh nan Mualem sibagoe Umar bin Khattab? Neusadari syedara meutuwah, kon buet gob. Nyan nyang boh panglima nan si Muzakir Manaf nyan nakeuh awak si Tuha Peuet, nyang boh Mualem Umar bin Khattab nyan ulama su. Ulama nyang lieh-lieh punggong beurhala nyang item lieh leubo si Muzakir Manaf nyang keu awaknyan. Jadi watée tapeugah ureuëng droeneuh hai tamong lam pikeran neuh. Nyan ban neuka hanco adoe-adoe teuh kiban ka rusak generasi deungon akidah hana nyang kon-kon ka macam-macam bagoe. Óh watée tapeugah ka neupeugah Abusyik. Abusyik hujah ulama, Abusyik nyoe padahai ka salah kiban bék tahujah. Ka geuyue hujah droe geuh. Ka geuyue hujah droe geuh, ka wajar tahujah. Aci hana geusokong po nyoe po jih. Jinoe ulama mantong ka geumumat bak keuieng peungkhianat. Jadi geutanyoe masyarakat nyoe soe takeuneuk ikot? Hah? Peue na ikot ulama su nyang ka geumat keuieng peungkhianat cit? Beujeuet geutanyoe lapui lam nuraka teujoh keudeh, lam nuraka. Peue galak meunan? Ka ulama lagée nyan adak meudeh bansa Aceh geucegah, bék yo neuku ulama. Nyoe yo neuku ulama, hana neuturi lé nyang toh ulama waréh Nabi. Inoe neusokong-sokong ulama, ulama, ulama. Ulama nyang bi suara keu peungkhianat, nyang yue piléh peungkhianat, peue tasokong? Ka tateupeue nyan peungkhianat, ureuëng hana amanah, tapi tabi amanah. Tajak masyarakat tayue piléh. Nyang watée ka geupiléh, ka phampo ateueh bansa Aceh. Watée dikheun lé bansa Aceh ateueh ulama ka salah. Salah ulama. Karena ulama peureulée membutuhkan proposal cit. Peureulée beuteudong raya beuraya lom dayah. Maka bi suara. Jadi, nyoe keunyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe syedara meutuwah. Jadi, nyan isu-isu haba mamèh nyang dikeuneuk puwoe bansa Aceh dari Malaysia. Neuwoe laju hana peue-peue, nyang namun saboh sipeue sagai. Bék sagai-sagai neujak bi suara keu peungkhianat partai PA. Nyan peungkhianat, PA nyan nakeuh peungkhianat ureuëng poh bansa Aceh. Ureuëng racon Teungku Hasan Muhammad di Tiro, peungkhianat nyang na dalam partai PA nyan bandum. Bandum nyang peureuté peungkhianat bloe pampers keumai bandum keu inong. Hana dipike keu bansa, hana dipike keu aneuëk syuhada, hana dipike keu aneuëk yatim piatu, hana dipike keu inong kaum duafa. Peue galak ureuëng droeneuh lagée nyan, syedara meutuwah? Nyan isu haba-haba mamèh kiban dari phon watée pilkada kiban haba mamèh. Peuék bansa Aceh haji, bloe kapai peusiaran, peue hom meuka ka peugah-peugah laju. Mita dokto dari nanggroe luwa. Ureuëng iteumé maté hana soe peuubat, peue dipap mai, peugah nyoe peugah jih. Nyan damé nyan disak lam punggong mai, péng dana otsus nyan isak lam punggong mai, dua uroe teuk dana otsus hana lé. Nyang hana peue dijak ang-ing-ang-ing lé dua uroe teuk Indonesia nyan hana dibi lé dana otsus nyan. Ék neulih. Momie ka piep. Watée na dijok lagée nyan meuseujih, watée damé kon tareubot. Gadoh afai-afai hana dibi, hana dibi lé Indonesia, beupeuneh dibi teuma. Awak ka habéh kakab tuleueng keu dum hai binatang. Watée dibi hana kapeutimang. Watée kapeutimang, kapeutimang keu keuluwarga droe keuh mantong, hana kapeutimang keu bansa lôn. Nyang na janji haba-haba mamèh sabe watée ka ék pilkada. Watée ka pilpres ka nyoe ka jih lam breuet ma keuh ka kabi suara mamèh keu bansa Aceh lôn. Nyoe lagée-lagée nyoe ka jak bi lom haba mamèh deungon kapuwoe bansa Aceh lôn watée phon corona lam breuet ma keuh hana kapeuduli keu bansa Aceh lôn. Jinoe watée ka meubutuhkan, ka puwoe bansa Aceh nyang na di Malaysia di sideh. Barokon peue ka peuset, ka peuset ma keuh. Watée bansa Aceh lôn nyang na di Malaysia ilakée bantuan hana meusoe peuduli lam breuet ma keuh. Jinoe watée ka peureulée, ka lakée puwoe bansa Aceh lôn. Kareuna peureulée suara. Peureulée suara keulimpap untuk duek droe lom keu peungkhianat, untuk sambong lom ngon peunjajah peungkhianat nyan. Meunyoe ka bijéh, bijéh peungkhianat na. Adak peue meulang kapeue teutab peungkhianat cit. Hana sadar. Jadi nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn banmandum adak meujeuet, hana suah neudeungoe lé peungkhianat-peungkhianat nyang na lam partai PA. Adak si Imran Pasé mata sarok pancuri kaméng nyan pih nyan peue ka ipeugah mama jih nyan. Nyang kon bék beukah keunot bu asée-asée nyan. Peureuté asée, asée kab tuleueng dum. Jadi nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, teurimong geunaséh, beurek that-that. Sigoe treuk, teurimong geunaséh, beurek that-that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.